Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Шаерысь 17 адями улонниосытэк кылизы, озьы ужазы риэлторъёс, соосъя уголовной уж судэ келямын. Прокуратураын веразы, уголовной уж улэ кыскемын кык воргоронъёс но одӥг кышномурт. Соос кудӟытӥсьсэ юыны яратӥсь арлыдо муртъёсын ужазы. Сектазы, нош бӧрысь ужкагазъёс улэ гожтӥськыны косӥзы. Берло улонниоссэс вузазы. Кат тӥясьёс йыртэмазы Ижкарын но Якшур-Бӧдья ёросын. Али соос доразы арест улын пуко, сыӵе нырысетӥ пуктэтэз судлэн. Малпаськыса гожъяськи мерлыко огинъёслэн бамъёсазы. Ижкарын улӥсь кык воргоронъёс вылэ уголовной ужъёс ӝутэмын. Следствиосъя комитет пусъе, одӥгез соос пӧлысь ВКонтакте сайтысь бамаз мукетъёссэ адӟонтэм карись, тушмонъяськон мылкыдэз бугыртӥсь мыскыллян шӧмо ивортонъёс интыям. Нош мукетыз таӵе ик пуштросэн ик кырӟан малпам но озьы ик вотэсэ кельтэм. Следствиосъя комитетын верало, та дыре ужъёс судэ келямын, воргоронъёс кык арозь пытсэт сьӧры сюрыны быгатозы. Котькуд школалэн сайтаз толэзь ӵоже ньыль выль ивортон пыртэмын луыны кулэ. Сыӵе чурыт курон пуктӥзы Вавож ёросысь информатикаен дышетӥсьёслэн кенешоназы. Ӵемысь та уж аналтэмын луэ, школа сайтэз нуисьёс ужзэс тыро-пыдо уг быдэсто. Берло вить арзэ интернет йыгмыт улонэ пыӵа. Вавожысь вань школаосын сое уже кутыны луонлык кылдытэмын. Электрон сӧзнэтлэн кулэлыкез сярысь вераськон мынӥз ёросысь информатикаен дышетӥсьёслэн кенешоназы. Со школа улонын вылез луэ. Кемалась ӧвӧл Вавож ёросысь дышетӥсьёслэн электрон сӧзнэтсы кылдӥз. Сыӵе луонлык сётӥз сервер. Табере ёросысь 400-лэсь ятыр дышетӥсьёс ог-огенызы ӧнер юанъёсты сэрттыны-пертчыны быгатозы. Татын луоз методическое объединениос, луозы, отын ужаны быгатозы, кызьы асьсэ материалзэс возьматыны, быгатозы мероприятиос лэсьтылыны, кызьы асьсэос дышетӥсьёс, озьы ик асьсэос пыриськыны кыӵе ке мероприятие. Школаосын ЕГЭ-лы дась луэмез эскерон вылысь экзаменъёс радъясько. Тодон-валанэз дунъям бере нылпи ляб палъёссэ палэнтыны быгатоз, валтӥсь ужрадэ кышкатэк мыноз, верало дышетӥсьёс. Соос ик пусъё, огъякун экзаменлы быгатэмъя нимысьтыз репетиторен дасяськоно. Берло аръёсы гурт школаосты йылпумъясь пиналъёс но ӵемысьгес репетиторъёс доры вазиськылыны кутскизы. Школаысь репетиторъёс, дышетӥсьёссы асьсэ доры озьы гинэ ветло ук, а палэнысь вот воштыса, котькуд дышетӥсьлэн аслаз дасян амалъёсыз, соин ик соос палэнысь шедьтэмзы потэ. Кылем арын ай ӧй вал на репетиторъёс, ӧз кутылэ, нош туэ вань ини вазиськисьёс, Шарканэ, каръёсы вазиськисьёс вань ини. Огъякун экзаменъёс туэ куартолэзь пумысен кутскозы, нош кин пӧртэм мугъёсъя чаклам дыре ЕГЭ сётыны уг быгаты яке луонлыкез ӧвӧл, соос понна экзаменъёс вазьгес кутско южтолэзе. Удмуртиысь 25 школа спортзалъёсты тупатъялозы но сомында ик спортклубъёс кылдытозы. Сыӵе ужпум пуктӥз элькун кивалтэт туэ арлы. Со ужъёслы 8 миллион манет висъямын. Эшшо 13 миллион вуоз федерал коньдэтысь. Вавожысь шоръёзо школаын кык спортзалзы. Одӥгез туала куронъёслы тупа ке, мукетыз уг. Школаын оско, со туэ тупатъянъя программае пыртэмын луоз шуыса. Азьланьтоз Светлана Добрякова. Вавожысь шоръёзо школалэн вуж юртэз 40 арлэсь кема сылэ ини. Сомында ик ужа отысь спортзал. Арлы быдэ татын пичильтык выльдон ужъёсты быдэсто ик, нош рос-прос тупатъянэз со татчозь адӟемын ӧвӧл. Стандартъёслы со уг тупа, али стандартъёслы, соин ик татын, кызьы тӥ адӟиськоды, начальной школа татын милям урокъёссэ ортчытэ. Бадӟым пиналъёслы та спортзал, ну, воксё уг тупа. Дышетон стандартъёслэн одӥгез куронэз таӵе: спортзал кузьдалаезъя 32 метр луыны кулэ, нош татын 18. Куронъёсты тӥя спортзаллэн кылиськон-воштӥськон висъетэз но. Татын одно луыны кулэ мугорез гылтон инты. Нош сое тэрытыны но уз пӧрмы. Мар уд шуы выль спортзал сярысь? 10 ар пала сылытозяз татын, 2014-тӥ арын, ремонт но лэсьтэмын. Урок татын умой, спортзал бадӟым, инвентарь тырме, ваньмыз татын умой, баскетбол татын шудыны умой, ну, волейбол татын шудӥсько. Берло кык ар ӵоже Вавож ёросын сизьым спортзалъёсты выльдӥзы. Туэлы ньылез кылемын. Котькудӥз зал чылкак туала куронъёслы уг тупа. Но валамон, соосты ваньзэ тупатъяны туэ уксё уз тырмы. Ивортон со школаослэсь лэземын министерствое, калыкез дышетонъя министерствое, Удмурт Элькунысь министерствое. Но со ньыль школа пӧлысь тужгес но кулэяськисез луэ Вавож школаысь кыкетӥ залзы. Малы ке шуоно, та школаын трос пиналъёс. 400-лэсь ятыр пиналъёс, и соослы тужгес но кулэ, туала куронъёслы тупась спортивный зал. Математика чотанъёсты быдэстоно ке, таӵе сурет пӧрме. Школаын 42 класс. Котькуд классын арняяз куинь пол физкультурая урокъёс мыно. Со огъя 126 час луэ. Озьыен, урокъёсты кулэезъя ортчытон понна школаын кык интые ньыль спортзал кулэ. Но номыр шоры учкытэк, школаын спортъя азинсконъёссы вань. Элькунмыя Вавожысь пиналъёс капчи атлетикая, футболъя, баскетболъя нырысетӥосыз радын. Солы валэктон таӵе: уноез секциос нылпи спортшколаын ортчыло. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 2017-тӥ ар узыр бадӟым лыдпусъёсын. Соосты чакласа, возе но ас сяменыз пусйыны дасяське элькунысь кун архив. Кылсярысь, Россиын нырысетӥез перепись ортчем дырысен 120 ар, Октябрь революцилы 100 ар. Озьы ик туэ 210 ар тырме Ижысь ожтӥрлык поттӥсь заводлы. Та лыдпусъёслы сӥзем ужкагазъёсын адӟытонъёс радъямын луозы ар ӵоже. Тужгес но тунсыко выставка пӧрмоз завод сярысь, оскыто архивын ужасьёс. Тодматскыны луоз документъёсын, кудъёсысьтыз тодыны быгатӥськом, кызьы организационной моментъёсыз, кызьы со уж нуиськиз, радъяськиз, озьы ик заводын ужась адямиос, мастеровойёс сярысь, но пӧртэм, трос пӧртэм мукет материалъёсын тодматскыны луонлык кылдоз. Туннэ филармониын удмурт кырӟасьлэн Григорий Титовлэн вордскемез дырысен 110 ар тырмонэзлы сӥзьыса концерт ортчоз. Солэн репертуарысьтыз кырӟанъёсты быдэстозы Удмуртиысь калык артистъёс. Григорий Титов удмурт крезьгуро культуралэн азинскон сюрес вылаз бадӟым инты басьтӥз. Солэн вормонъёсыз Россилэн но дунне культуралэн зарни фондаз пыризы. Та вакытэ выжыосты утчанэн, семьялэсь выжы писпузэ кылдытонэн нокинэ уд паймыты, со тросэзлэн сямаз пыӵамын ни. Пӧртэм пумо архивъёсы пырась-потасез но уг быры, нош Башкириысь Мардановъёслы шӧдтэк шорысь юрттӥзы историяя, кылъя но литературая институтысь тодосчиос. Нырысетӥ дунне ож дыръя военнопленнойёслэн гожтэм кораоссы, туспуктэмъёссы шараяськизы. Соос пӧлын Мардановъёслэн пересь песятайзы. Тани Мардымша песятайда. Мардымша, солэн нимыз кызьы вал? Муратшин Мардымша, Муратшинович. Помер в 1943 году, шуом тӥни, 12 мая. Кулэм-а? Ага. А таиз соослэн пиоссы вань ни, мар кинэсь? Тани Мардымша, Гарайша, Байнанша ини соос. Октуган братья. Братья-а? Одӥг братьяос, одӥг туганъёс соос. Ну, ну, ну. Ми соослэн луыса мар потӥськом ни, вот, пиос. Внук, внук. Фануза Марданова аслэсьтыз пересь песятайзэ утчан сямен, азьвыл тодымтэ чыжы-выжыосыз сярысь тодӥз. Кемалась ни Белгородэ кошкем Каниф солэн кыдёкысь выныз луэ вылэм. Пересь песятайёссы одӥг анай-атайлэсь вынъёс. Нош кутскиз ваньмыз Муратшин Мардымша бордысен. Со нырысетӥ дунне ож дыръя пленэ сюрем. Венгриын сое но, соин ӵош эшшо 20 удмуртъёслэсь куараоссэс гожтыса кельтыллям. Кенермез лагерын 37 адямиос удмуртъёс вал. Вот соос отысь гожтэмын вал 20-ез. Нош али фонограмма архивын кылиз только тямыс записьёс, гожтэмъёс. Только тямыс. Вот мукетыз соос валик гожтыса, соос ужало вал соин, а трос кылзыса со тӥяське ини. Так что али, асьмелэн али кылемын только вот тямыс гинэ. Со гожтэмъёс пӧлын ӧвӧл кылемын Муратшин Мардымшалэн куараез. Но утиськемын туспуктэм, сое Бернат Мункачи оло нош лэсьтӥз. Уго сизьым муртэ, соос пӧлын Фануза Мардановалэсь но чыжы-выжызэ, тодмо мадьяр тодосчи Будапештэ поттыны быгатӥз. Соослы туж юрттӥз академик Мункачи, венгр, со ведь удмурт кылэз но тодэ вал. Со татчы ветлэмын вал. И со туж умой ужаз удмуртъёсын, соос туж гажало вал сое, собере отын ведь капчи улон ӧй вал лагерьёсын, солэн сиён но уг тырмы вал. И вот со кудзэ, мон озьы малпасько, сизьым адями вайиз, сизьымзэс вайиз лагерьысь Будапештэ, и соос ужало вал газовой фабрикаын. А со газовой фабрикаын капчигес ужан но вал, сюдон но умойгес вал. Тодмо академик удмурт военнопленнойёслэсь люкам материалзэ ас вакытаз книгаен поттӥз. Со туж узыр, отын кырӟанъёс но, мадёсъёс но. Нош табере асьме тодосчиосмы ужзэс поттыны дасясько. Книга бордын утиськем куараослэн диск но луоз. Лена Слесарева, Юрий Егоров, Елена Егорова, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын тодматом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.